Tung pehirana buni jala dausian naribur, alai ditolu pamareta dosa tu dusun hadataran na adung di desa Lotung Jaya 2, kecamatan Garoga, Kabupaten Tapanuli Utara, lau memaksin pangisi ni luati. Ulaan vaksinasi odang holan di pasal tu pangisi ni luak naribur manang natorop, alai doho da aka pangisi ni luak nadau di vaksin pamareta. Di hari Sabtu tanggal 10 nasal puro do petugas sian kantor camat do sian puskesmas Garoga tu dusun hadataran laho mamaksin pangisi ni luati. Adong do hira 220 halak pangisi ni luati na dapotan vaksin COVID-10 sia. Nasalelengon dihojoti pamareta do mamaksin masyarakat asa margogo pamatang di masyarakat maralohon sahit COVID-10 sia nuaengon. Kegiatan kita hari ini di desa Lotung Jaya 2, Dusun Hadataran, kita melakukan vaksinasi kedua untuk para lansia dan guru sebanyak 50 orang. Dan kita lakukan juga pengobatan gratis terhadap masyarakat Hadataran. Di tagam do boy humatop sidung ulan vaksinasion asa boy lamu tu denggan na parnguluan di masyarakat. Sian Tapanuli Utara, Toba TV, Mabaritahon.